Salama be tegna zafady fa zao za vao afaka magnano vidéo koa tegna ilagna tsigny alôka aminareo surtout nareo ray aman-dreny zay aby antsy nandefa message taminah mahakasika koragna hasy izy igny zegny tsy hoe compagnie zegny miantoko ôlo mandeha aty fa zay zegny misy namako zay manambady ôlo aty de izy zegny mahita ôlo magname asa parfois de zahay zegny nanapa-kevitra zay misy namanay maromaro zegny nanapa-kevitra hagnano côté hagnano plus hagnafatra ôlo avy Madagasikara tsy zegny tsy miantoko ninonino juste hoe passeport-nazy fogna entany de zay zegny miantoko raha jiaby de tonga aty zegny izy magnefa le vola tsikelikely fa bénéfice-ny aminazy zegny fogna zegny volanay zegny ampitombonay hoe le tanjonay aminazy zegny agnodigny vola ampitombo vola marobe manko nareo nandefa message mbola tsy ampy mbola tsy un journée nanaovako publication fa plus de 5000 ôlo magnandefa message aminany tegna ialako tsigny aminareo raha ohatra ka tsy voavaliko message nareo tegna azafady miala tsigny za jusque amin'andro niany tô mbola misy ôlo fogna magnandefa message mbola misy ôlo fogna le magnandefa message mbola eo ihany fa misy koa sasany magnantso téléphone avy tsara maty or amin'izegny zahay zegny tsy nitady ôlo ohatra hoe mandeha 200 personnes 100 personnes 50 personnes zahay malôka tegna mitsotra ny marigny zay tsisy volany zegny fa ninay fogna zegny zahay en tant que hoe zahay magnodim-bola de ohatra zegny misy ôlo efa tonga aty de izy zegny efa commence miasa satria matoa ôlo zegny efa afalinay aty de zahay zegny efa mahita asa andeha amezanay ho azy efa fagnaraka tsara koragna fagnaty de izy zegny efa commence efa manomboka magnampody vola tsikelikely igny amin'igny koa zegny zahay afaka magnafatra ôlo hafa magnaraka magnan'zegny de maro taminareo nivolagna hoe za malaigny mamalempe tsy za malaigny mamalempe fa message ba imagine izy koa nareo tamin'ny placeko message mandeha 5000 amin'ny fomba akôry andeha avaliako jiaby zany de mba imagine nareo fa ohatra hoe ataontsika ôlo zato magnandefa message aminareo agnatin'ny andro araiky tsy voavalinareo zany le magnandefa message fogna de eo koa le magnantso le raha malôka misy fetrany hoanareo zay tsy voavaly message tegna ialako tsigny aloha satria le raha manampetra raha ohatra ka moa zay mbola mitady de magnandefa za tsy magnano publication antsony satria marobe manko nareo nivolagna hoe izy igny kalaza zao zegny ampisosoko raha namafako publication igny satria le raha zegny tsy araka zegny nieritreretiko ave zegny tsy za zegny tsy nieritreretry hoe vidéo igny zegny andeha laza be magnan'igny zegny de nifafako publication en plus n'izany koa compte igny régleko izy niany efa mahazo notification koa zaha alerte de sécurité misy ôlo miessaye ho hipirater compte igny nefa ndraiky mba imaginenareo raha ohatra ka hoe azon'ôlo ny compte igny misy ohatra hoe ataontsika hoe mangataka vola aminareo fogna izy zegny 5 millions hoe tany hoe vola avance zegny misy matoky zaha misy aminareo akato mety agnandefa vola zany agnandefa vola 5 millions zany misy matoky za tsy raiky tsy roa tsy telo tsy efatra tsy dimy tsy folo aminareo ato nde agnandefa zegny nefa ndraiky le raha avake tsy za zegny tonga de namafako direct publication ave c'est pas la peine koa igardeko publication satria messagen'ôlo efa tegna maro le ake mbola tsy voavaliky nefa mbola tonga fogna message ary mbola maro koa ôlo magnantso de c'est pas la peine tonga de fafako feky publication igny karahan'zany de hoanareo zegny zay tsy voavaly message tegna ialako tsigny aza magnady fa ohatra ndraika nareo le managna fond de part le managna deux part zegny le managna misy moyen kely handiana mentionné ko akato misy vaiavy zay akato koa izy magnandefa ôlo mandeha aty ialako tsigny malôka za tsy afaka andeha hivolagna hoe aiza le toeragna aiza aby le toeragna satria iatsika jiaby iaraha mahalala marobe tany tsy azo mboagna amin'izao enjeny fanjakagna tsy azo antifasagna ôlo miasa voarerany lalagna zegny tsy nagnanaovako zegny hoe ty le toeragna satria Madagasikara igny tegna mankory marobe zegny le toeragna tsy azo mboagna zegny tsy nanaovako publication hoe ty le toeragna na hoe andefa ôlo mandeha ary mandeha ery mba ialako am'le raha karaha regny zany na za mbola tsy nivolagna hoe aiza le toeragna fa nisy taminareo tsy haiko hoe misy ôlo tsy haintegna tsy la famille-tegna tsy haiko hoe jalousie fa izy tonga de anao volagny compte-nao ty ko tsy bloqué anao volagny fa anao toriky volagny fa mpamondrana ôlo sokosoko mandeha ivelagna
zegny koa sosiko raha namafako publication igny satria za zegny tsy lasa antegna miaigna zegny za zegny miaigna zatra tsary misy fahavalo de efogna zegny antegna olo tsy hain-tegna aveza tsy havan-tegna de tonga de malaigny antegna tsy lasa tsy haiko hoe raha zegny lasa compliqué be taminahy zany avy zegny le raha zegny tampoko taminahy za zegny tsy netra satria izy koa nareo aminahy nefa ela efa matetiky za magnano publication juste hoe atako soratra fogna na hoe atako story magnan'igny fa za zegny tsy neritreritry tamin'ny fotoagnany araiky igny zegny andeha halaza be nagnan'igny zegny vidéo igny magnan'zegny za aby ane gaga misy olo mandeha miditra MPK mandeha magnasa fogna izy de bloqueny za de misy koa sasany tonga de titihiny antegna de bloqueny antegna ile mandreny tegna tsara nigodagna zare akagny igny titihiny zare anao milaza mavita magnano efa olo ivelany nefa zava re mandreninao karaha raha tsisy dirany aby raha zany tsy haiko hoe za zegny tonga de nanapa-kevitry za tonga de mifafako na za mihitsy tsara namelogny statut-nany igny koa zareo za tsara nagnano an'ligny feky satria le raha tegna ohatra hoe nampisy problème be za zegny le raha narobe zegny le raha niatrehako taminazy le tsaraka le niatreretiko ave zegny za tsy niatreritry vidéo igny alaky alaza ary jusqu'à raha zegny mbola 2 jours zegny raha igny fa tafakatra 25 000 cas agnatin'ny 25 000 cas zany inoako donc ohatra hoe 100% agnaty 100% 90% olo magnandefa message aminahy le mandefa message eo koa le magnantso tsy tapaka tsy haiko efa tsy haiko tsony e za zany ny solution mezoko anare zany ho an'le tsy voray de manasimasion eky koa tagnarana vaiavy io de miresaha aminazy anare ho an'le managna moyen managna fond de départ zare mandray olo miasa ary anao tonga de miasa direct tonga de mandray karama izy koa anao mbola tia andeha izy koa anao mba misy départ hely satria aminjare manko tsy zare zegny tsy magnantro le ohatry nina fa ninjare zegny anazy pardon mandeha miasa amin'ny société ndreo de masioneka koa tagnarana anazy de aminazy zegny anare mandefa ampemy courant aminare zegny magnotany info hoe manakôry sy akôry fomba atao satria igny tsy de haiko loatra satria za tsy niasa tamin'ny compagnie fa ninaigny zegny fa feno aby le zay magnafatra olo fa nizy aby mbola marobe sasany mbola tavela akagny takatra taty teny sy ady igny de tamin'ny surtout ma zegny amitoerana misy zaketo Dubai misy hady igny de marobe raha tsy nilamigny aéroport jiaby nifody nikorontana zegny de karaha zany tegna aveko ndraiky tegna mialatsigny za hoanareo ray aman-dreny indrindra moa zany nareo ray aman-dreny avy belagna antsoe tegna azafady mamela an'hely koa nareo fa tsy vitako tokoa amaly message n'olo maro message ndraiky fogna za mamaly message igny message valiako indraiky efa latsaka farany ambany mangagna alônany aiza koa olo nikoragnako igny tsy vitan'zegny koa magnantsonantso koa hery sasany tegna hoe mialatsigny zaho tegna